Atai, okko médír adung? Médír yo. Babo yang okum pé gípoyéku. O, no édémpé médung. Ikumam nok agomé bona. Nom tu rintumna mélamang. O nom nok babo aglíyékupé man. Atai nokumolo gukumolo besi yong kasin médír yékuman. Dada bolok. Atai, opangé mílé bulu taniyém ikír sipang manam ilduron. Taniyém turnapé mamurkom lagimada. Ayangkom lagidan. Odokké Appun bí kapé ngom mépakgél gílaton atai? Émna kapian atai. Appun ké okai agomko dupé. Ékímamílo bí édémpé amin gílayékulang. Atai, kabiyo. Ngok ama ala nom édémpé ipato. Ngok dudo so nom sé édémpé ngo kangkíyéman. Nolokkom kaldungan. Atai, émdaggom Appun mitpan namai. Ei! Migom kénénga. Okolen! Yupkamane! Bí néngéné ké. Ngok yarukom no kinsuna kinsumane, eh? Siyum nom! Ngo dang mígdang nom opoba. Okolen! Darap tom dumalang. Het! Sorit kaman nénga. Darap tom dumalang. Oh, yubla dunai. Milbo gyaru gere gyang mana kinda ne kin mane, ha? Migom kénénga, ai. Darap mane. Darap ta. Bí yub dune ke. Ai, no garung kubone. Ngo bagampé yumag sulula dungai. Kai apin dopong ka. Hey, ngo nok binam apiném ni dokandan. Nom ngo kapilatan kindan. Nom ngo aligém líkpam napak latak. Migom kénéng no, ha? No kapila édémpé ludun? Ngok sisa sa moyut pam nai madu. Nom ngo ram pilai latak. No kinsudan. Ngo ami kénéngém yamnapé lamang. Gílang. Okolop gían gígang. Ngo yamna lamang. Okkon sé, gerkang. Asidé gaiko tadung. Yakadoya lottoka. Owe arapé sinda asi sosin tatu tatula gídung. Yakadoya appunmé solat takku émdagei. Owe aropé ayangé mama migom bí longkosin. Atar ataro rané ruyit gígong gígol tella dungai ngo airup ayam méngkang. Opan émna idang nana. Opan mílo taniyém siyum sido tanipé kama. Owe aropé mama appunmésin mélalík takku émdak. Kapila, guyedok sang. Owe mama appunké ayodé okolai lengela gílen dagayeke. Odokké appun bí kinmala kaliné giridém bomnenna gíddowém. Ayodé aglíngém sadodom milbodé démnonoma démgela méník tagugayeke. Ajin konangé luyir mílo iman aidang. Lagirumal méník takkunana ayodé sinda. Oi, yakadoi, yakadoi, okoldun? Milbongé arík kíkang émna no kindaya kinmaya, o? No oko ami ukum no doying kígoldun? Nomna gítoku. Yowa, mama ngom ami doying kíkang lubeguk de, misor ngorem bulum posom mada. Rokom rokom pana ami ukum no doying kígoldun de. Yowa, mawara na gígor kumar émnaman ngolo dungan. Nal gítomane. No okoldunga ya, bonori no, bonori no. Owa, damketobo, damketobo. Owa, sé mawar sé ngom damketobo. Sé ngom rokai pote, sé okolduna ngom damketobo, damketobo. Owa, kinma ngara ngom nagai kupamna. Sé kindang, sé kindang nolom nagai kupamna. Milokoi marungku nona. Owa, sé mawar sé damketobo. Sé okolduna, ngom rokai pote lomto, sé okolduna lomto ngom damkerantobo, lomto, lomto, lomto. Mama, lomto, lomto, damkerantobo, lomto, lomto. Migoma, ngom lomna rokai pote, migoma, lomto, lomto, damketobo. Hei, Dupoto. Migoma, sé rokaite, rokaite, sé Dupoto. Dupoto. Kai Dupoto. Noni na milbo lékop dunggelasin pamun suldun. Ngo yamna langgelasin, lékop dupum supa mala ngo angkíng kidop kabla dung kaiya. Pamun suyang nolu. Porkena mugam, lékoda kupum sulang kumang. Kapikan? Odo bongloka biter biter ommam biyok émna. Supak kapé iyenito. Ahe, agom kídídém ayop lupunna lutopan. Kapikan omma luto. Sé kapiton? Babu, arop lupa lumílo okko dungkabon. Ngok turnam sém no moyutto. Nok aipé manam jongai de. Ei! Okkom kapgoldun? Ayop lutopan. Okorém ngo aimana gíton. Ayon ko kalbitak. tani kamané. Kapikan kaka? Ai Jongaya. Ngo nom métinsula, omoko nom kangkanopé bitagai. Roy ampopé ai kangkanpé mosula, duboyépé dagboyépé émna. Oko agerém sémpé gerdun? Kédara, no yano madam, kindan gel kapil ngok ao sokké bikan. Ngo kinyamílo, popop kinpoyamílo, labimangai. Oi, nolu ager dém aipé germurdung. Édémpé aimayéda. Oi, tatto, ngo Modon bí. Ngok omoko nolu édémpé soman nadung émna soman nalamayé. Ngok omé dém nolu laparuyé. Kédana ngolu morutpé émna mayo. Nok omésin gíluma, ngok aosin laluma. Agom dém odokolok matobok. Kaka, nok omé dém Bisai Kosaré BJP ém. Nok omé dém mosumamílo, dujon mamílo ot kapiyén? Migom, gísatoku, okkom édémpé kabla dun. Kabiyémílo aidopé. Gísatoku soto. Ngo Appun bímém turla dulamang, líté. Gínat gíkabo. Édém bulu mal duyobo. Kai, gísatoku. Kokang émpé édémpé kapgol dudoné. Kai, gísatoku. Atai sé palak sé na jam gamduné piduné. Aiyop kangkíté ikai. Atai gutei attar kírsém aiyop moputé pen. Kapiddo Migoma, alaglok sogamna mogodém no édémpé dungmotokun. Siteta ékolo Siramé tayé mimíndoné. Modon bí nokké bommém bidoné. Nolu mitkupé numílo tulangém pílíkpé émna mépen. Kaiya, anmi kami gel agomém lutopen. Oko aiman agomko lutoné, Modon bí nokké bommém bidoné, édé ani supénam agom mada. Dut, édé mokku mani supénam. Nolu barbat dumana. Hei, nolu kapila édé lugoda. Alloko nolu ngok dukan sop ga dei. Agom aimai. Tadagbon. Okkomé tani kíríngé lélémpé lugorakson. Atai ettiníkké haso haso pettoku. Atai tínam dola tokai, tílídung. Atai sé. Atai nong pitokai. Ngo ajak bagordung. Sang gilas dok píník bipen. Édé atai. Sang aro apík bikai. Sa pírík tokai apor ajak aro. Atai nolu dupoto bongkai. Ngo ajak lomgo modu. Hei, poisa dém. No dém mopai lo dém gíyekubon. Hei, supak poisa palen kumara jengkin jamin poyokai. Poisa pamíl bikupé. Ma, supak bi. Supak lodi lamano. Lodém, lodém, édémpé dalala dola maida. Are supak jengkin jamin yomdu malang. Poisa kamang besik lubai yokai. Ngo bili do biyeku. Hei, tanying agom lunam tu. Hei, Bijoya, ngo lapong kol dodaggom, nok kémpé ngo tani yatgol domang dei. Lomna bikui manapé. Hei, no séikom yatgol donam to? Hei, no séikom yatgol donam kito? Hei, hei, nokkolong ngo dik dodan lukito. Derung ko dodagbong no. Hei, nokkolong dik putar dodan lukito. Mimurung dei, no kapil baboi marem pidun. No majon émna pakka kalung dei ngo. Hei, ngokkémpé nolu dodak, nolukkémpé ngo dodak, hei. No besi bat duma. No kapil kai madam tu. Hei, hei, pamin sudah nokko kapil nolu. Hei, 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 Hey! Gídak! Nolum ngo! Hey! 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 Nokko! Hey! Nomo siro! Hey! Ayo pakko! Hey! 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 Nomo siro yungkiran ya! Hey! Nomo turba baba! Hey! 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 Nokko! O migom. Kapikan, oi Bijoy? Bijoy? Kapikan? Oi Bijoy? Kapikan? Kapikan Bijoy? Migom. Ngom no main subilang. Ngo dekkoi bérito migom. Bijoy, Bijoy, kai doctor pé. Migom, migom, duboto, ngokkém no duboto migom, ngokké doctor gíné airé, doctor gíné airé kama migom. Nok babo supak sin sima dada. Babu. Amil gínam sé bulukang kuntém dila monam ukumma. Dopér míloi satsa satsa litin kupé. Nai no, olu dé buru airakam kudum doka gimana no. Nok omé sém bazar ro konam attaram pai madan. Lugemang émdagom lumap dula tomang, ngok agomko tayam sémpin balang pamang ara. Kabi agom ma. Supak miram rusula, no kiladun. Asap du tongok ko omma saung du ekupé. Ere bulokkon, sung aglíng samula aima ere. Okkom na mésurung émnan bí. Bí oi milbong awom na mésudan. Bí la paru ye. Hei. Tata. Migom bí tu ainé koué, édém bulu ménggomapé, migomíngké bilangkubí. Okko? Ei! Aya, aya, aya. Nolu ngom, aya, nolu ngom. Aya. Murulíkla kadung. Ei, tato. Migomké minyam ayan kouém pamabo. Yo, no. Opan daggom, migomké asin aidak. Gerdak german. German mati yo. Oi, Iki! Nom silo? Oi, Iki! Nom ngo silo? Nom ngo. Oi, oi, jogapto. Okol dukpusin? Okol dukpusin? Télé nok légang ngok bírmét kaula kapké sulsiyébo, nokko midun sido. Dubo dai. Nokko dukdan, dukyo. kédan. Nok genamdé genggodung kédan. Ngo agom nom édém híp geyai. O kédan. Omma. Taniyém, tani ko kala agerém gertoban. Sobto, sobto ma. Sobto, sobto. Omma. Sé, sé, nok kaké bulu. Sé, sé, kédané. Sé. Ei, okko midum no diganye? Kumto ban nok pabo. Nok kakém kumto. O tato. Sé nok ager gernam kírísém kala ngo bottépangné agomkom ikísuton ngo. Aín murkongém gélangodak. Dolasinmang. Ei, nokmai. Aiyépé, aiyépé. Jongai, omom kasi musul tu bola.